Dans le royaume d'Abrum, chaque mari devait mourir à 30 ans. Partie 1. Dans le royaume d'Abrum, une loi plus ancienne que les arbres régissait la vie des couples. Chaque mari devait mourir le jour de ses 30 ans. Personne ne fuyait. Personne ne protestait. La nation disait que si un homme survivait après cet âge, le royaume entier serait frappé d'une maladie inconnue. Alors, génération après génération, les femmes enterraient leurs maris jeunes et élevaient seules leurs enfants. Mais un jour, tout changea. Lina, 22 ans, venait d'épouser Kaël, un jeune fermier à la peau dorée par le soleil. Il avait 27 ans, 3 années seulement avant sa mort annoncée. Elle aimait Kaël d'un amour que rien ne pouvait contenir, pas même la tradition. Quand elle le regardait dormir, elle ne voyait pas un homme voué à mourir, mais un futur père, un rire, une vie entière à construire. Un soir, Lina surprit une conversation entre les anciens du village. Elle entendit un passage interdit aux jeunes. La malédiction n'est pas vraie. C'est un pacte. Un pacte qu'on ne doit jamais briser. Lina sentit son cœur se glacer. Un pacte? Avec qui? Pourquoi? Elle en parla à Kaël, mais il refusa d'écouter. Si je dépasse 30 ans, je condamne tout le monde. Je ne veux pas être un monstre. Il parlait avec une peur profonde, comme si la mort lui avait été apprise dès l'enfance. Pourtant, plus la date approchait, plus Lina sentait que quelque chose clochait. Les prêtres évitaient son regard. Les anciens surveillaient chaque geste de Kaël. Et la nuit, elle entendait des murmures près de leur porte, comme si quelqu'un comptait les jours restants. À quelques semaines de son anniversaire, un étranger arriva au village. Un homme aux cheveux blancs, mais au visage jeune. Il s'arrêta devant Kaël, le regarda longuement, puis dit d'une voix grave. « Toi? Tu n'avais jamais été destiné à mourir. » Lina sentit ses jambes se dérober. Et avant qu'elle n'ait pu parler, l'étranger ajouta. « Si ton mari atteint 30 ans, ce n'est pas le royaume qui mourra, c'est la vérité qui ressurgira. »